Nai tongnai takhuk tei bukhuk sono lamsogo ang Chengya Tiprasa. Camera tongo James. Tini chwng phailaijak mo wngkha 26 Asrambari constituency ni bising khopjak mo wngkha Lombabil ganao Chamai Bosti. Norok nugwi mankha na uklogo Bangladesh border malkhung bai hasing cherwi kwma hai sal brum brum no engnani Bangladeshi rok sal bad koroi no habwi tongo. Norok nugwi mankha na o border BSF rok tong phano kwrwi suk o gap twi dabo eng Bangladesh ni je Bangladeshi rok sikok hai khe khogwi phainai rok horo to phai phaio, salo bo phai mo hai khe manjagwi tongo. Mo hai khe phaimang tongkha hwnkha hwnkhe bahai khe chalai beaini khe phainai wanjwi rokno Bangladeshi rokno ang sana muchungo. Norok aswkno India no hamjak kaham kai, o Bharat no hamjak kaham kai. Bangladesh o si norok choba khlai lai di, norok Bangladesh bai si choba khlai di. Norok mo hai khe tang sikok khe khogwi phaiba. Norok aswkno India bai phaina muchung kaham kai, hamjagwi tong kaham kai. Norok Bangladesh bai choba khlai di. Norok tang sek tong phaiba chini odhikar rokno. BJP party wngthung, CPIM party, Congress party rok wngthung. Bebak se borok ek, borok same no chini Tiprasa twiphang hinwi tongnai rok. Congress ni wngthung, CPIM party ni wngthung, BJP party ni wngthung. Phatani phainai borok rok bai gwdalwi political khaina nango. Tripura ni ancholik party norok thansa khe khlai di. Thansa khe khlai kha hwnkhe jephuru phano Tripura o chini Tiprasa rok CM chai mano, Chief Minister chai mano, bongno rwkhlai mano, phiyaba chini oro Chief Minister chariya khai tongnai hwnkhe chini Tiprasa twiphang rok, jara BJP o support khai tongnai rok, CPM party o gwdalwi tongnai rok, Congress party o gwdalwi tongnai rok, o petua neta hinjaknai rok, nokni bagwi se tini jora twi tini illegal migrant rok mai khe sujok manwi, sahos manwi, phan manwi habwi tongo tini jora twi. Nokni bagwi se chaya sabni oro lukurokni chaya kwrwi, o tong kosong Tiprasa lukurokni chaya kwrwi, chaya khlainai rok hwnkha hwnkhe petua neta rok se. Chini Tripura no twiwi central government rok naya hwnkhe salsa o chikon no kotorma wng thango. Je bupha hinjaknai rok, okra hinjaknai rok, je o hani Prime Minister hinjaknai rok, borok se sak thar ya hwnkhe tei sabo thar sinai, sabo nai sinai, mo hai khe o Tripura ni, Tiprasa rokni je birman, o hani bwsa rokni je birman, mono solution khai hwnkhe sabo khai sinai. Miya je oro saiman rok khe sai khe bahai khe romlai khe. Oh. Abo khai agini simi bo chwng oro salaijakno tongo Asrambari o. Je wanjwi rokno bo sajak tongo oro kwtal da phai. Naki phaiya ba kwtal bujagwi tong. Norok abo checking khai ano kisa. Bumung norok cigarette babai khe bumung ano ridi hinwi ang agi bo sajak tongo. Brindaban Colony ni jila o, Konani Sorani wanjwi rokno. Lekin borokno bo sajak tongo, medicine moto ekdom Udna to Agartala. Chini main road. Yang twi kaham bo thango, hamya bo thango, chwng rat tongna nangani. Chwng kisa mono socheton tongdi. Hingke kono borok siniya ba borok nukha de hingke emergency ekbar no thangwi tongmani rok nukha hingke kasui kisa sungwi naidi norok borok thangnai no borok ni phai sungwi naidi hinwi apwi khai sajak no choli tongmani. Hingkai miyao khai to 21 tarik September, Robibar. Miya khai Robibar hinwi yango office adal bo bondo, gari bo khub kom no cholimani jora. Miya Robibar bole, Sunday. Hingkai o jora o khai tongo o prai sarikni 3ta rokni somoyo, anumanik 3ta rokno wngkha na hai ma tongkha. O somoyo ayang o ekdom Chamu Bosti hoise ekta auto phaikha. Auto phaikha hwnkhe auto o siniya mang. Koyekjon auto o siniya mang nukha hwnkhe, kintu Asrambari ni borok rok wngkhe to prai borok no sini cherai bo sini o, okra bo sini o. Hingkhe aborok no khai je sondeho wngkha, sondeho wngwi cherai bo, cherai bolte cherai masa Jyoti Kumar, Jyoti Debbarma hinwi aro bo tok ban phal tongnai cherai. Hingkhe bo khe sondeho wngkha hingkhe bo bongno kasui no bwthak garok di hinwi bwthak riya kono bongno sung bai thangkhe borok sao Komolpur ni phaio, biyang biyang ni phaio. Hakai o bongno sungwi tongmani jora khai wngkhaino Champur ni thana ni police rok phaikha. Police rok phaikha hwnkhe o police rokno borok yapharwi rohorkha, aboni pore khe borok tamo wngkha saimanya hwnkhe aboni police rok thangbaimani pore kheno ano borok sahakha je imotwi imotwi bepar wng tongkha oro o, hwnkhe thana phaikhe thana ri rohorkha. Hwnkhe a thana thangya chini, thana rohorya chini, tini ang tini soikha hwnkhe to tei kisa mane bongno swngwi nai mankhamu je norok biyangtwi phaikha, biyangtwi tamo wngkha, bo se sophaikha bongno swngwi nai mankhamu, kintu swngnani ang swngwi manya, bongno malailiya, aro borok khorok sini borok aro driver soha khe asto jon. Tarpore khai thana o twlang thang, thana o twlang thangma pore khe bongni thana o statement no wngkha na, aboni pore khai tamo wngkha abo khe ang tei sai manliya ta. Abo biyangtwi phaimani kwlai abo? Borok khai khub phaikha na, ayang Chamung bosti hoite yango o Lomba bil hinwi hinmani Lomba bil twi kao hai ma tongo. Lomba bil to abo to yango Sindul khal, Sindul khal ni lama borabor. Sindul khal mane pasapasi ta abo border bai. Ayang twi besirbak agibo, ayang twi besirbak borok kao. Bai nini sinimung bwgari? O, ani sinimung hwnkhe ang to, ang ekjon oro Asrambari no Congress ni president tongmani, kintu ang Congress president hisabe ang oro samani kok ya. Ang khe ani Tiprasa ni, chini borok ni hisabe chini oro tahani borok bangnani, chini borok tahani bang tongnani hinwi o hisabe se ang oro kintu mono ang sana naio. Chini borokni chathai komwi thamaikha, wanjwi mang bang thamaikha, wanjwi kwtal kwtal phaio, hwnkhe o kwtal kwtal rokno tabuk teisa phirok rwnani chini oro to tabuk Tripura to SIR choli tongkha. Hwnkhe chwngbo chini bisingbo chwng bwswk jotwi chwng bongno sahajyo riman, bwswk jotwi chwng khaiman, abo chesta nalai tongkha chwng tabuk. Abo BSF no twi tam sanai nango. BSF rok naidi borok to beton no manwi tongo. Aw. Tal brum brum no. Aw. Borok abo duty rok riya de nwng tam uansuk twi. BSF rok no twiwi mane abo kisa bongni birudde hamya sajakmani kok hai kwlaio. Kintu hamya ya. Abo really jeta. Really jeta kokno sajak tingo. Naidi, sudu in borok phaimani beparo ya. Oro musuk kwmamani beparo bo. Musuk kwmamani beparo bo. Chini yango India ni borok rok border phaisingmo thangkha de hinkhai no BSF rok ruphrigwi rohoro. Kintu Bangladesh ni jara borok rok hinkhai chini India jeta bera tongmani, jeta tarer bera tongmani, o tar bera to chini India se kwlai tongo. Aswk jotwi phai borok khai border kaktwi borok khai phai mano. Je chini borok rok khai chwng ayang border phaising thangsa maya thangkha khe nijini musuk khogwi ayang thangmanse BSF rok thang, sana thangmanse BSF rok teisa norok khogwi phalo, hai khai takhe sikok twlang bai hinwi BSF rok kotokla chini borokno athikhe sai rohoro ta BSF rokno musuk mano ponto saliya kintu. Hai khai i borok phaimani bo, borok kototuku saiman, borok bo kototuku alert tong abo saimanya, kintu BSF hwnkhe border, borok to border security force, BSF, borok toto chalaipi khainani tongmani, kintu borok kototuku toto chalaipi khai saimanya, borok khaimani pore border cross wng tongo hwnkhe tam hinsa sinai abo. Bongno bo hamya bo hinchuk maya, kaham bo hinchuk maya ta, ani beparo ta. Je borok kisa daitto khai tongnani tongmani ta. Yakhe to border ni phaisingo borok onek daitto ni dorkar tongmani. Kototuku daitto khai, daitto palon khai abo ang aswk bongno bo hamya hinchuk maya, mane kaham bo hinchuk maya ta, bongno hamya bo hinchuk maya, kaham bo hinchuk maya. Kintu bongni puji kintu kom ya. Puji khe prai no wngo tabuk cherai cherai mangsa bwrwi rok bo tongo, cherai cherai, chwla rok bo tongo aswk no. Kintu borok wngo kom hinwi, party kom rok hinwi borok hinmaniya. Bongni tongo sipai, onek sipai tongo. Kintu bo joti daitto khai kam khai tong border o, abole ang aswk sasuk maya ta borokno. Aswk jortino ang jeta saima mani apni songno sai khwnai rikha, ekai abono engar khele ang tei sai manliya. So, tabuk i wngkoni beparo bo, tabuk i mani beparo bo, tabuk kotor tuku tei busuk jotwi agok mano, agok wng tongo, chwngsa chakhai wng tongo, jang tongmung borok phaikhai, borok kwtal phaikha de hinkhe, wansa wngthun, Tiprasa wngthun, je onno rajyoni hinkhe chini rajyo chwng khiji khiji tongliya. Jokhon Bangladesh bai Tripura rajyo jokhon border nung thang khe chini Tripura o chwng tei borok khiji tongliya. Hambai.